Et voilà le premier barbecue de l'année. Est-ce que ça sent bon? Putain, déjà, dès le matin à jeun, comme ça. Il doit être aux environs des 6 h du matin, tranquille et tout. Je déconne, il est 1 heure passée. Largement passée, bah oui. Là, je lance mon premier barbecue de l'année. En ce jour de l'an de grâce 2017, n'est-ce pas? Voilà. Celui-là, c'est le premier. Bon, ça fait un bon bout de temps quand même qu'il attendait. Hein. Un seul coup de briquet et tout a été balancé. Voilà. Voilà, voilà. Je sens que ça va en jeter aujourd'hui. Je sens que ça va en jeter grave. Tout ça pour faire cuire 4 saucisses, 2 merguez, 2 chipots, je vous jure. Et 4 patates. Ça doute de rien, hein, n'est-ce pas? Eh ben ouais, eh ben voilà. Putain, qu'est-ce que c'est beau de voir ces flammes. Et puis, vous voyez, hein, il y a de la réserve. Voilà. Super barbecue. Un super barbecue par Abon Barbecue. Voilà. Monsieur Abon Barbecue qui vous présente humblement son savoir-faire, son savoir-être, tout son professionnalisme. Voilà. Bah oui, j'en profite. Et vous le verrez jamais, lui. Non, non, vous le verrez pas. Vous le sentirez, vous y goûterez, mais c'est tout. Voilà. Ah, qu'est-ce que c'est beau. Qu'est-ce que c'est beau, les flammes. Et j'en profite. La voisine ayant tout fermé, je peux faire tout cramer. Voilà. Ah là là. On est quelle date? Le 8? Un truc comme ça, je crois. Le 8 ou le 9? Je sais plus, moi. Ça change tous les jours. Je sais plus. Bon, en tout cas, on est au mois d'avril. Voilà, c'est une semaine avant Pâques. Peut-être le 8, ouais, t'as raison. Ouais, on doit être le 8 avril. Voilà. Le barbecue est enfin officiellement lancé. Ah, voilà. Donc là, simplement que ça va pas trop. Non, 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 ça va, ça va. Bon, et ben, à plus tard pour la suite.